guys, kardom don mali non abangke angko puthot jo angko, nelitum non abangke Adam Asar along pale-ji pu alangli pen jo. Lapen do ladak group dolo, non abang ajo lo don atum. Lasi kecheng nangji labangso video nangtum share non, like, comment abang nangtum ready non kadokave sitame mate nangpi nangpo. Lapen non abang nelitum dak nangdampo, balpo. Jo main road along kedo jo. Gari kelang non don atum, nelitum gari kelang non. Main road along kedo don atum non abangke, main road along jo, ladak ho. Dan arong pen non si bar lang pia, lasi kadokave aphan sitame choro parpiklo nanglang pen policy, kecheng bihidut nanglang. Hello guys, don atum non abang gari lo dia, kebar angdeng lo non abangke, nelitum ajo si dunlo, pining ave abangke, kadokave aphan sitame paklang ponlo, lasi kecheng bihidut kedo-an ke, nangtum nanglangdun ik ponlo don mali, lapen ke nelitum subscriber do-an aphan sitame nangtum aphan sitame choro parpiklo non abangke jo, road, war beng lo le, kadokave aphan sitame paklang ponlo, tangte don atum nanglang. Okay, finally don atum non abangke adim nangle jo. Jo, jo, present lahelo, present jo don atum jo. Non nelitum pale dunpo pulo. Dak Iden Teron arong don atum dak abangke kadokave aphan sitame paklang ponlo. Lasi adung kedo-an ke nanglangdun ponlo don atum kadokave sitame. Mobile chepangplong atum don atum. Oh, mo pangplong gari, mobile chetekang bup ta na. Lapu alangli rong pi thau si lo. Sar side jo, jo, sar side lo, ite to jo, kini ki. Non abangke dunbom lo jo, adim aklong an pale lo, hula henlo jo, adim abangke, lasi paklang ponpo don atum ajo si abang. Don atum jo, Adam Asar abang lelo, non nelitum dunlo jo abangke. Kalang. Okay, fine abangke angke chodun pon deng le jo, dambom non abangke kadokave sitame. Okay, finally, don atum non abangke jo, lo kipi angdeng le jo, abangke. Kadokave aphan paklang ponlo, tong ana rap dopik jo. Anang hall pon non abangke. Ekta group abang hadak kangni lo, la, ekta group abang kangni abang. Okay, don atum non abangke ha nang hall lo jo alanglitum, non dak abang jasemet Iden Teron arong along lo dak ke. Sak-ok lo don atum jo, sak-ok. Sak-ok. Don atum sak-ok side lo jo, sak-ok, sak-ok, sak-ok. Sak-ok lo don atum. Chomit pik ji. Chomit pik ma. Alangli chomit pik ta. Alangli ta jo. Chot ma le jo non jo. Okay, don atum non abangke chopo pulo jo alam abangke. Kadokave aphan paklang ponlo. Semat chobomlo. Ai chobom don atum. Aba phao lo don atum jo dak ta jo. Paklang ponlo. Okay, don atum jo aba phao lo dak ta jo. Jo, alangli ta do jo. Chalo, mesen mo birta mo ka. Mesen, mesen. Mesen ma. Pakka la. Pakka la mo damsai lang. Damsai lang. Choro pik lo alangliphan ta. Han an dolang dei. Oh, to, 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 to. Dolang. Oi, to, to. Okay. Don atum non abangke chopon deng lo. Phone lang bo. Ta, phone ni ka dei. Me phone phan lang non mati. Nangtum ke? Me phone la. Oh, to, choro. Chobom don atum non abangke. Adam Asar along nelitum jo pini nangdun si jirpo atum pen pu choran chobom ahut amohor abangke jo dei. Alangli Robindro Vlog alangli channel subscribe dun ik tha, comment orang ta, pen share pik tha. Non choro lo, alanglitum sau ta dak chetongdun, nelitum vang rap lo. Non abang mari thik bom angdeng lo jo alam ke. Kadokave aphan sitame lang pajutdun thor pusi ning kethelo. Lapen kadokave sitame video like, comment, share, subscribe non, neli anchot pensi nangtum aphan thar pasi non. Tangte don atum nang bom neli patang alangli chobom lo non. Ronghang Sangho. Ronghang Sangho. Oke, big di. Kecho ekdom pini pini interesting kan lo. Kalang lo de. Ekdom. Marong lo non mai tum. Den Teron arong. Den Teron arong de. Kalang. Kalang. Rongpi hem lo. Kota hem lo jo. Kalang. Damasar lo. Kalang. Tong dun tha. Ako ik tenang dun jo, netum abang rapelo tame. Non chobom lo don atum. Ako chobom lo. Oke, pepek jo. Oh, tumil ma. Tumil lo. Mati de. Oke, don atum non abang jo, kisuman do chobom lang jo, kap paklam lo, kadokave aphan sitame kisuman chobom lang, kisuman ke tanggal lo, almo ta dolo kachetong sitame, don rap dopik lo abang ke bang. Lapen kisuman do ke dak chetang lap lo. Don atum non abang ke, dak pen nangparlo don atum jo non abang ke hem chevang lo. Kisuman do jo, dambom lo la jirpo atum sitame. Don atum non abang ke, kove chokangpo pulo jo. Chokangpo, anpar ke pangnopo pulo don atum boha. Okay, don atum abang ke chuet pen nangbar angdeng lo, kadokave aphan sitame paklang lo, lasi non abang ke daksi pajut pangkok mo puthot arni le angko chetong nang don atum. Lasi nang velpo choro parpiklo kadokave aphan sitame. Lasi se channel abang ang mesen te share, like, comment, share, subscribe non, kadokave aphan sitame pachini ponlo, tangte don atum pini la-ansi pajut pangkok mo puthot arni chetong. Neli dak Adam asar along kove cho theklonglok mat chodetlo pini arni abang. Pini chocheng jo. Kalang ma. Chomesen mat chodetlo dak. Ko konat Adam asar along lo kechocheng ke? Dak Den Teron along. Den Teron ro. Okay, don atum jo biya alam pen non dam pulo. Ini first time lo kove cho ke dei ho. Kalang ma. Don atum ni hor ajun jera choche. Oh, to, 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 to. An mate cho hem to. An cho di. Ok, cho anta, ok. Kalang ma. Don atum kadokave sitame, non abang ke hem nanglelo don atum jo. Ajo lo, non abang ke di. La Den Teron arong pen non sinai le lang don atum. Lasi kadokave aphan sitame pini dolo. Video like, comment, share, subscribe tha. Kadokave sitame. Lasi puthot ako chetong nang don atum. Belek vlog.